Dalawang bulog pa na maliit. Ito yung nanay ng dalawa. Buntis siya ulit. Ayan, buntis din yan. Buntis din yun. Meme! Halika na. Buntis din yan. First time niya manganak. Meme! Halika na. Meme! Laki na ng tummy niyo. Oh. Ha? Ayan, buntis din yan. Uwi na, uwi. Buntis din yan.